Europa is riek an Kulturen un dormit ok an en Barg grote un lütte Spraken. Man jüst de lütten Spraken sünd faken in Gefohr. Üm op düsse Spraken optopassen un jüm Stütt to geven, hett de Europaraat 1992 de Europäische Charta för de Regional- oder Minnerheitenspraken beslaten. De Sprakencharta is en wichtige Grundlaag, üm de velen Spraken un Kulturen in Europa aftosekern un uttoboen. Nedderdüütsch höört siet 1999 to de söven Regional- un Minnerheitenspraken in Düütschland, wo de Sprakencharta ehr Hand överhöllt. De Bunnesraat för Nedderdüütsch un dat Nedderdüütsch-Sekretariat sett sik för all de Plattsnackers in't Spraakrebeet in. Se sünd de spraakpolitsche Stimm för jüm. De Sprakencharta schall dat mööglich maken, dat een allerwegens Platt bruken kann. To'n Bispeel in de Bildung, Artikel 8, in Justizbehörden un de Verwalten, Artikel 9 un 10, in de Medien, Artikel 11, in de Kultur, Artikel 12, in't wirtschaftliche un soziale Leven, Artikel 13, un bi de Tosamenarbeit över Grenzen weg, Artikel 14. Düsse Hölp hett al wat bröcht. All in all is Plattdüütsch in de Sellschop veel beter ansehn as noch vör 20 Johr. De letzte Ünnersöken hett aver ok wiest, dat de Spraak böös in Gefohr is. Un dat de mehrsten Lüüd, de fraagt worrn sünd, seggt, Plattdüütsch mutt hoochnödig noch mehr Stütt un Stöön kriegen. Dor sett sik de Bunnesraat för Nedderdüütsch un dat Nedderdüütsch-Sekretariat ok in de tokamen Johren för in. Mehr to weten över de Sprakencharta un woans se för de Regionalspraak Nedderdüütsch ümsett is, kriegt ji ünner www.niederdeutschsekretariat.de.